Ndongoi sya ũlei nĩsyaendeea kũthingĩlĩla kũkwatana kũĩkĩĩthya kana nĩsyamwĩnũkya President William Ruto ũnyuvaninĩ wa mwaka tũendete, maiweta Akenya ta matesa kwĩtĩkĩla ĩngĩ ũtongoi wake. Ndeto ila maneena nthĩnĩ wa ndambũka kaũntinĩ ya Kisii na Nyamira. Aineena ndambũkanĩ ĩĩ, mũtongoi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwenda ũkunĩkĩli wĩkwe ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya ũla ũnaĩ mũtongoi wa kyama kya ODM, mũtũtia Raila Odinga, ĩtina wa James Orengo kũweta kana Raila eekie kũawa. Susan Kavili nũkũelesya. Mwambia wewe Ruto, wewe. Wewe Ruto. Atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ ndongoi ya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka, wa DCP Rigathi Gachagua, mũnyanyae wa DAP Kenya Eugene Wamalwa na mũnini wa ndongoi kyamanĩ kya Jubilee Fred Matiang'i, ũmũnthĩ nĩmambĩĩsya ndambũka ya mĩthenya ĩtatũ kaũntinĩ ya Kisii na Nyamira. Muloti ni one term. Ndambũkanĩ yoo atongoi aa nĩmesĩle isionĩ sya Bomet Town, Muloti na Longisa ila syĩ kaũntinĩ ya Bomet, na vala kwa vamwe matũla mũtĩ ũtongoi wa President William Ruto, maimweta ta ũvathĩte ene nthĩ ma kuma kũla umĩte na kũthingĩlĩla kana ndasyoke ĩngĩ kĩvĩlanĩ. Sasa hii maneno ya uongo ndio ilifanya mimi nikakosana na Ruto. Unadanganya mpaka watu ya nyumbani. Wale watu ya jamii yako unawadanganya. Mambo ya dam, mliambiwa hapa mtajengewa. Iko? Barabara iko? Sasa nyinyi Singapore mtafika namna gani na hakuna barabara? Ni uongo, si uongo? Mshikamano ili Ruto awe one term. Hawezi kuiba kura, na hakikishieni Ruto hatakuwa president second term. Na hatuna ubaya na yeye. Hatuna ubaya na Ruto kibinafsi. Ubaya ni sera ambazo zimeumiza Wakenya. Juzi Ruto akasema, "Huyu Kalonzo ni bure, hana akili, nitaenda kumwekea lami nyumbani kwake." Yeye kabla aende Sekuru akaweke lami, si aweke ya Kipsigis? Aineenea kĩsionĩ kya Ekerenyo kaũntinĩ ya Nyamira, Kalonzo kwa ĩvinda ĩngĩ nĩwenda ũkunĩkĩli wĩkwe kwa mĩtũkĩ kũthiana kĩkw'ũ kya mũtũtia Raila Odinga, na ũla kwĩanana na gavana wa Siaya James Orengo eekie kũawa. Yale James Orengo ameongea Siaya juzi, sorry, Kakamega, akasema Raila huenda aliuawa. Tunasema tunataka open inquest, tujue ukweli kama Raila alilala vizuri ama kama Raila alifanyiwa madhambi. Wangapi wanataka hiyo public inquest hiyo? Atongoi aa aingĩ nĩmaweta Ruto ta wĩmetwe nĩ ũthũkũmi sektanĩ kĩvathũkany'o ta ũiiti. Wamalwa aitũla mũtĩ ũthũkũmi wa SHA na kũathana moosa silikalĩ makavetanga walany'o ũsu wa SHA. Bibi akienda kuzaa kwa hospitali ya serikali anazaa bure. Mnakumbuka? Hiyo ndio ilikuwa inaitwa Linda Mama. Ilileta usawa. Na sasa jamaa wetu wametoa Linda Mama, wameleta kitu inaitwa sha, she, shi, sho, shu. Inafanya kazi kweli jamani? Iende isiende? Mumeona wazi nimeagizwa na hawa wazee na wakina mama wa Kisii nifanye kazi na nyinyi. Mimi nitakaa tu hapo hapo, tufanye kazi pamoja, tuendelee mbele. Tukiamua vile tutaamua, tutaenda safari hii mbele, kwa sababu we have no choice, because the country wants us to work together so that we can save this country. Kwa hivyo sisi tukishikana na Fred, na hapa tumepata hakikisha kwa Fred kwamba hakuna mmoja wetu atarudi nyuma. Yule atarudi nyuma atakuwa ndiye adui nambari moja wa Wakenya. Tumekubaliana Kenya ni kubwa kuliko sisi zote. Sisi hatuwezi kujipenda. Tutaketi chini kati yetu, tutatoa one person ya kung'ang'ana na William Ruto, si ndio? Na yule tutatoa, sisi yote tuunge nini? Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili.